Tiye apunoqo pecheo no aza tsala la she eno mlani kutoani.